O te whasisi latu ato e amatalia nei tau manga al fono au fai tu la fono. E whatati ese ngaluenga al fono au mo le malolonga. O lo sau no le suis fono mo le tu malo palo tau ali patai tu pai lalo. O te tāpā mar whalo alo sui mamalu mo le whaawawina o lau sau noanga. Ia, aftai mole. Ato awa noa lau fionga. Talai o moana. A malofa aftai ua. Sao ialo le tali ngā suale. Fionga i sui Palemene le kapeneta ma. Nai tue te itai o le tua ngai pe foile. Fio atu le. Sao whapito malu malu le Palemene. A malofa aftai tere. Ai o maile. Te minei wale o toi tele nai vaenga ua. Mo mua awha malu lua tui lau o fionga ile. Ile minsta o whalemai. O e ona e maua maila o te talo wa watu i ana i le fionga ile li fomai. E pe ona o taua ia le pataltano ina o le. O tatou whalemai ile ile atua le pata malanga tumu le whaaloalo. Ia, o fionga le sui Palemene. O le e sin nei vaenga tāua, talu o na whaile awala lea alo le whaiuta mo le tsunami. Ua talu lava na whaile awala lea. Ai le whaia ni ala vai e alo ele vai e tawhele vai te isan. O teimi nei la so se teimi a e timungai. I rolo vai atoa ai le mata atoa i utu whalalafa se i atau i Malaela. Le toa o le vai e le tawhi tai. Salo e whapena fo i le watu i sa toa i sinu unai so atuai. Na te talo, na o te talo fo i mua i le whaamole mole. Te tanga i fo le na o fionga i se vaenga e ona sa iai fo i nai tamaiti na maua le soifua i ta whenga talu mai lolo vai ia. O le salo na o le pauna o vaenga e toi moli atu le whaamalo ma le whaftai tele i le tau nofo i le lua fionga i sui Palemene e fo i le malu le kapeneta aftai mo le avanoa e sa tu inatu i tal sanga i tau fionga ma le tatalo wha mole se i alofani wha tau nuuni nei vaenga se i atawi ai na pau fo i lau fionga i le mato awala le utu whana lafa o le alawa e le i wha tau nuina lau o le watu lea pe ama se sulu lima i le lua sulu mita e fai tu wala lua i ainga o lo nofo i la wala lea. E a tangtanga i ai, ua whaina atoa ana i nei ainga i la wala. E le una fatia e tele o nai tangata o le mateu tu maloni, piki apu ho ia o ne taunta, nei ta vale fōhi. A o lai wha ngā ia me o si ten laiti ho e ta i whawhai toa ia ma vans, ia e whaisi maulana. O ana le, te paunala o fionga ile, sui Palemene o te talo le nei tu malo, le nganga tu mo whaaloalo. Ia, whamaila i o le tua, a manuia i la o fionga le whangwhitalai, o wawhaiva matiuto o whenga iai, le malu o kapeneta, ia, sa ngai ane ai o le tai o waia, a whoino ngā luenga si o tātou atunu. Ia, manuia tele, whono usua Samoa, aftai. Whamalo sau noa se tasio sui komiti, whaftai ngā lue, ngā lole on sai mo le wala wina, whamanuia le tua, ia, lo maua lava le avanoa, se tasio sui usfono, ia awale tato li poti le talo le tupe, ia, leo mata watu tula imai le fionga le sau whapito, ia le sui o loto whanga, sau no ia lau fionga. Lau fionga le whangwhitalai, ka ia o le Palemene, whono whaitu la whono o le malotu to tasi o Samoa. O lo whapea mai, ia le sini au tu o le neitalo o le tupe.
Samoa tūlai maia. O le tātou sā e Fautele. O le nei tala o le tupe e mo manuia o tangata uma, tangata anu uma, sa ta'iala ina I futia ua sola. Ina ia whaamaua ai le aso, ma whaamausali ai, se lumanai mo atai au. Rau e whiongan whangwhitalai tūlai atu ma le awa tauai, le whio papa ao le mauta whono Samoa. O te manatu, ua mai a pailango pa ia ma mamalu, e le ngata o le mauta le nei, a o Samoa I ona tūlanga whalupe. Lava papale, ma whapea o na mapo, pa ia o le tunu. I saunoanga mata ngō fie o le aso ananafi, ma le nei aso. I sui mamalu o le Palemene. Ai o te manatu lau e whionga I le whonga whitalai. Ia, whapea nao na e le anganga e piyama. I le whatulou, ma whaapai ma le whaaloalo I a Samoa I ona tūlanga whaalupe, pa ia whaale malo, pa ia whaale atunuu, ia mai se pa ia whaale atua, I le au whaingaruenga, o lo tāpua I maia o tātou whaiva. Ai au na whaatalofa I lau whionga. Papere malu o le nei fono usu o le tunu le afio le afionga I le li Palemia. Le sui Palemia malana kapeneta. Pape fo I le vasenga o ministala ngalango. Patalofa I le afionga I le taitai o le tuangai. Sui taitai, sui mamalu. O le vaenga whaupawhai o lo angai al malo. Le HRPP. Ia, pape fo I le nei tu o le mauta. I sui tu totasi o I tu malo. Malo le soifua malalangi ma, pa malo le ngā lulue, o te loa ua whaau ngase fo I le mauta I le aso ananafi ma le nei aso. Ia, o te langona lava o le naunauta inga ina ia whaamaea le tofi ma le ngā duenga, o lo whenga iai ma le fono usu o le tātou atunu. Au a whionga I le whangwhitalai, o oto ina mai le sini au tu, e pe ona mai le saunoanga, o le tala whaatatau o le tupe. Ai mai se le tu lea, o le nei tala o le tupe, sa taiala ina I futia ua sola. Ina ia whamau ai le so, ma whaamausali ai se lumanai mo atai au. O te whaamoi, I le sini ua fufola, I le tala autu o le tupe, ua I le mamea nei. Au ai ui, e sui paia inga. Ia ai whaau wau, le ngā duenga, ua fili ma I ai mamalu o le nei mauta. E whaatino, le tautua, ma le atina eina o si o tātou atunu. E le ise whai ngā malo fou, e pale mai I se ngāo ngāo, vai ane le mauta le nei. E pale mai, matau mai, I ngā duenga sa whaatino, e pūlenga, sa mua mo atu. O le a fo I le fou, ma wha moenga, ma wha sanga, ma fuafuanga. O le mea moni lau whionga I le whangawhitalai man ma malu o le Palemene. E whea ngai lava le whainga malo I le paia inga ma le paia inga. I le mea ua taatia mai ai. I le mawai atu o se ngā duenga ua mai o na whatini. O lona winga
lau e whionga le whangawhitalai. O le tātou ngā ruanga. E le ngata i le whautele pei o le mau o lo au mai. A o le ngā ruanga e whaa au au. O te moli atu le whaafitai i le whainga malo i le tuina mai o le nei tala whaatitau o le tupe. O se si vaenga au tū lea o le wha moe moe o so o se whainga malo o le tupe po le tamau ainga e whaatino ai ana ngā ioinga. Mai awa na uwhape atu na uwhionga i le whangawhitalai. I lango lango i le neitu malo. Le tala o le tupe ua whafola i luma o le mautafono o le tunu. Lango lango ona e tatau ona tātou whaanga ioi. Lango lango lau e whionga i le whangawhitalai. Ona o lea manino le mauta le nei. Ai mai se nisi o sui ua toe foi mai le mauta. I le whai unga le tātou whainga pālota. O lo o sosolo pea i se fuafuanga sa whatatia. E le whainga malo i le paia inga ua mawai atu. E lo se tala avane ai. Pe o fina wina fo i po se tala ale tupea ai. Lau o whionga le whangawhitalai. O le tala al tupe al Palemene le nei. Pe a fina ngalo i ai, le Palemene. Al tala o tupe fo i ai lo na o te lenga. Lea fo ina fina ngalo le Palemene i le paia inga sifurifitu. E le pasia. Ia o te leto e fo i le natu lang. Lau o whionga le whangawhitalai. O le tāua. O na o so se fuafuanga. E ao na fua i lunga o ni mea e pitosili o na mautinoa. Awa e pei o na masani ai le fola sanga o tala o le tupe e na o ni fuafuanga. A o le whatinonga i lunga o le whatananga al Palemene e whapena o na whaanga solo ma i lea tau sanga whadi tupe i lea tau sanga whadi tupe. Na nai mta upua e fia sa idea si fina ngalo. O le afionga le tamai tai minsta o tupe. I le tala o le tupe le nei. Ina ia manino ai foi mamala malama. A tonu le tātou te taumanatu. E tai tutusa foi le tūlanga o le paia inga le nei. Ma le whaulu fale mai o le tala o le tupe. Ma le whainga malo le paia inga i le pale mai o le Palemene sifurifitu. I le tūlanga foi lea o le maea o se whainga pālota. Ia po le whaaua wina foi o tātou tala o le tupe. O le lua afe lua sifurtasi. Na whaauau le tupe ele malo tau si mea. I lalo ai inga o le tulafono whavae se lau mane lima. A o le pale mai o le whainga malo a le fast. Ia iulai o le lua afe lua sifurtasi. Na tāpena i loa le tala o le tupe pe ona whatatia mai foi le tala o le tupe lea. Ua whaafua se ia le tūlanga o le tātou whainga pālota. Ia ma le whaanga solonga o le pāsia. E le mauta le nei o se tala o le tupe e whaaua wai ngā duenga le malo. Le fo ina tua ia inga o le tūlafono. O le a whaanga ioi le malo i le 25% o le tala o le tupe i le tausanga ua tuana i atu. Ua maea le piliota o le 25% lea. O na se e mai ei loa lea. I lalo o le whainga malo fau
i le tūlai mai le whaiunga o le tātou whainga whiriwhiringa o le palota. O na whaawau mai ai lea i a inga o le whaavae se lau ma le 5. Lau e whionga le whangawhitarai. Te ua umi se whamatalanga a o le whesili. E ao na tātou manino i ai. O lea ua tātia i luma o tātou se tala o le tupe o le sifululua masina o le tausanga whare tupe masani. Mai le masina o Iulai, se ia o atu le masina o Iuni i leisi tausanga. A lea lava ua whaanga solo ngai o inga le malo, ua mawae le whaonga ina o le 25%, o lea ua whaanga ioi, le vaenga o le selau ma le 5 o le whaavae, o le whisili ma le whaaloalo e tu ina atu, le whionga le tamaitai minista, mō le malamalama. A wā le tūlanga masani, o tala whātatau, e a ngai i luma. A o le mele tupu i a tātou i le paia inga le nei, wā mai le tala o le tupe fuafua, a le wā amata o na whaonga, o le whisili. Pe o le awala pito le leilea, e fofola ai tātou tala o le tupe, i le tu a inga tūlanga lea i ai tātou, ona o le whafuse i o tātou palota, ua la ese ai i a tāpenanga ma fuafuanga o tala o le tupe masani. Pe o le bala mua le na o le whisili. O le bala lona lua. Ia, o le ua mawai atu masina ia o le tala o le tupe. O le whisili. Pe o manino fo i le tātou komiti o tupe. Sa whea ngai ma le ilo ina o le nei tū la whono. O le atonu a le tupe lea la tātou ngā ioi iai. I masina ia to toe o le tausanga wha tupe. Pe a ma le valu masina. Ia tau lava ina manino. Poi lea o le clarification. Ma a tātou pāsia fo ia tātou talo le tupe. A i o tātou iloa le lei. Ona o le tūlanga ese o le nei foi tausanga. Ona o tātou whainga palota. O se whainga lea e aona whaatatia mai ai talo le tupe whapene. Pe ei se si whainga. E whaawhainga ufia ai o na manino. Tupe ua whaalu. Ma tupe o le a whapea o na fuafua. Mō masina e walu. O lo tutoe i le tātou tausanga whaari tupe. Lau a whionga i le whangawhitalai. Sa o wharongo mai o whelautoa i whinangalo o le mauta. I le mau pe na whaatatia le talo o le tupe. O le paia inga le ane talo ai nei. Pe le ai. Lau a whionga i le whangawhitalai. Ona o au sa o tūla i mai o le taitai. O le whainga malo i le nā paia inga. Ma sa tapena ina mai le talo le tupe mo le tausanga luafe ma le 5. Luafe 25, luafe 21. Whamole mole. Le o whamaumaunga le Palemene le nei. A whataatia loa se tu la fono i lunga o le laulau a fono. Ua whamauina. E le avea le talia po le talia. O le tūlafono. E ave e se ai le tūlanga. Na whaaulu whale aloa ia mai. Le tala o le tupe. A le whainga malo taruai. Ia. Lau a whionga i le whangawhitalai le malu o le Palemene. O te whaafitai atu i saunoanga na mua atu.
i le tātou tūlafono le nei. O te whamalo i whaipule i a lātou saunoanga whātau pou. E mai tauina pea i lea paia inga, e ausia lava le 5% o le sili atu, o suinga o sui i to tonu o le Palemene le nei. Mai atonu o ata whaalia ia o le finangalo le atunu. I sui, e tuina mai, e whaafoeina le tātou malo mai lea taimi i lea taimi. O whionga le whonga whitalai, o le whaasfuru nei o tausanga, taruna vea o mawhaipuli. Mai o se tūlanga o te iloa, e le tele nisi o le mauta lātou te ausia. E o te manatu o le sunga i atu i le epa. O ia lea ua tausanga siria i te tono o le mauta. O u wharonga mai o saunoa nisi o sui. Whātatau i lo lātou fo i ulu whale mai ma le fionga i le li Palemia. Ua 2 tausanga. Le la whaitau le 25 tausanga. O te whaia le nei whaamtalanga i lau fionga i le whonga whitalai. Mua ona o le nganga whaafitai i le whatuatuanga ma le abanoa mō loo whaipule. E ngalue ai, ma maua ai fo i le malamalama. I winga matanga o le tofi le nei. O te whaafitai i le nā whaasifuru tausanga. Taru mai le awhai se lau i batasi. O unga lue i le laulau a whono a le kapineta. Le laulau lea le ua whio mai ai. Ia i latou nei o le a whaafoea le tātou malo. O le winga o lau whamtananga lau whio ngai le whunga whitalai. E le ese mai le ngā ruenga whaafwaipule mai si ngā ruenga. E avea le taimi ma le abanoa. E whaatupu ai le malamalama ma le manino. I le ngā ruenga o le whaafoeina o se whainga malo. Ai mai se o lona tina. Ai le whalongolongo atu i sui fau. E ma eu foi au ala e saunia e le li. E whawhanga mai ai pea le mauta le nei. Le li po iai tonu o le atunu. A wafu fuanga le atina. Mase Siapo Lautele. Mau te manatu i lo whalongolongo atu fo i saunoanga. Ai mai se leo o tia o loto malangona i le vala awina. I oe. E le o se tofi e tu mama ai. Le whatuatuanga ma le whaamoe o le atunu. O nei, sa ili atu ai se lumanai manuia mo Samoa. Lau whionga i le whonga whitalai. A tonu i le whaasolonga masani o le whaangasolonga o le talo le tupe. O le aiaia wanoa. E au ili ai ia mata upu taitasi. Au te manatu o le ua taatia le sini au tu o le talo le tupe. E se le tā ua o le tātou talanoa i le tūlanga o whainga whaavai o taiala. Ia matūlanga awa o te tele
o se wha moe moe, o lea paia inga, ma lea paia inga. Ai mai se fo i o le tūlai mai, o whainga malo, e pei ona tātou whaanga solo ai nei, o whainga malo whapati. Le maari e sa noanga ia tātou wholanga sa tātou o atuai i le atunu. A o tau tala la i tūlanga awa o te tele. Ma o tau manatu o ani suinga na tupu mai le taimi i le taimi. Awa o le fesidi lava le na. A pale mai e ei se suinga o se whainga whawai. A le a fo i le na whainga whawai. O a ona autu pe whapwhea ona whatina. E mawhai ona uwha pe atu i se au te lenga i le paia inga o le Palemene se furfitu. I le tala o le tupe. O le au te lenga o se manatu na se ia i le malo ma se ia i le whaunga ina o ana tupe. O le whaasoa atu lea o le tamau ainga. I vaenga ese o le atunu. Ai meise o se tūlanga si itia. Mai isi paia inga sa whaasolo mai ai. Ia le tātou malo. Ia i le tau mate te le upu matala ua whai i le poloketi o le miliona tala. Tasi le nā whaataita inga. O le manatu wawao te tele na o le paia inga sifurfitu. Ia whaasoa atu le tamau a inga ma vanoa i le atunu. E ta pena mai ai vaenga umo le atunu. A wa Samoa lona tamau a inga ma lona ati nai. Na o se whaataita inga. Na ua o mai ai lea i vaenga te tele i e lima ua amai e taiala i nai ngā luenga whaatino o le tala o le tupeli nei ia o le tātou pae inga foi pēa mua le si tia o awa noa tutusa mō tangata uma wha au penga ina o tangata mō le lumanai wha Lautele ina o awa noa i au nanga au peto sili o na mana o mia mo tangata Lautele. Whaatupula ia, le si itia o le tamau a inga, ma fe whata ua inga. Ia, ma toe fuata ina, o fisa, ma au nanga, ale malo. Te manatu lau o fionga e, le lavalo taimi o tautalai i vaenga o mai e lima. Ai tau na o fia oto ina mai, ia nang vaenga se lua, o ta iala nei. E fola atu ai fo ni manatu, mani mau, ma le tāua, o i le tātou te mafau fau whaatasi i ai, au tā pena le tātou pae inga le nei. Ai maise le whaata i muanga, a le tātou whainga malo fau. O le mta upu mua, o le wha au penga ina o tangata mo le lumana. Na o fionga le whangwhitarai. Maali a le saunoanga se tasi o sui lo whalonglongo atu i ai. Whape mai i o le ale, o la whalongo i le mau na mai po le fisidi. O le ale mea le malo e tauan whai. E tā ofi mai e o na tangata ai le malanga atu whafu. O na mai ai lea whawhautuanga tutongi o le au whainga luenga al malo. Au te manatu lau fionga i le whangwhitalai e Lautele atu le fesili. E Lautele atu le fesili. Mai i lo ta ofi fa fai pule o le fisili o le aere to ai ngā tunu
tau te manao iai. O te tau manatu inisi o whamaumaunga a taitai o le maro a lo tā pena i le tātou tūtō tasi. Sa whisiringia e malo tūtō tasi, ma paanga masani, ma pūlenga whakolone sa whengai ma Samoa, pe tāla whengai ea, le whatula i mai o se malo tūtō tasi, mo Samoa. Pe ngafa tauli maina, e ona tangata, le whatulai o se whainga malo, e pūlea e ia, ma ona lapa tangata, ma fuafuanga whatatia. E foi se tasi o mau o se tasi o ao so whatasi, le fionga e atu pota msese. E whapea le mau, vai ane le mau talini, o le sali popo, pito tā ua Samoa, o na tangata. Au e fionga le fonga fitalai. E fia le whaitau au whai, o tātou tangata. Lua se lau afe, pēa. Te leo taimi, ai mai se le nei vai tau o lo o momori mai fo inisi o saunoanga le mauta. Ua se e se atu le te leo le tunu. E le ngata ua au mau, tu mau, e isi atunu. Ia o whatupu mai fo ia wanoa ia o ngā luenga whaavai taimi. Ua whaapea fo ia na tosi nā tuai o tātou tangata. E ngā lulue e isi atunu. Ia moni, ngā lulue, so soni mai mo tātou wainga. Ai ngā lulue mo isi malo, ai ua onge tangata ai, Samoa malona whaamoe moe, malona atina. Awa o ai ea, e whaatinoa i le ngā ruenga o le atina, o tātou lava tangata. Mai o te manatu aila o fionga i le whonga whitalai, i le au mai o le taiala lea, o le tāpena o tātou tangata mō se lumanai. O ai le tātou te tāpena ia. E mauti noa le tātou tāpena mō tātou lava. O le mea lea la tupu, la tātou tāpena mō le manuia o isi atunu. E whaima whātaita inga, whainga whāwae a isi atunu, pe o Filipaina. Whai lava le whainga whāwae te pena o lātou tangata e o e whainga luenga. Whai tau miliona ma miliona Filipaina. Ai a Samoa, rua se lau afi. Ona whaatūlai mai ai leo le fisiri. Whaafewhea. Ona whai le malole nei. Tātou tala noa pe ona mai e nisi mau. Tātou whaatupu awa noa. Mō tātou tangata. A watu whaamanuianga. Ai lau a whionga i le whonga whitalai. I le tele o tātou whenga whaavae o le whisiri lea. O mausalini a tātou whenga whaavae ni a tātou mawhauwhonga. E whaamauti no ai. I e mawhai ona whaau au Samoa o se malo e tūtō tasi. E lava sona ta mauainga. E whaafoe ai. Lona whaamoe moe. Tau se mawhauwhaunga Lautele lea lafo atu i le mamea. Ai maise o le whaafonga mai e le whainga malo fōu. Ona o se e mai ai lea i lesi i taiala.
Ia, o le lava e le lifa ia i le tele o saunoanga a le mauta i so se paeina. Fa Lautele ino a wanoa i au nanga au pito sili ona mana umia mo tangata Lautele. Lau fionga i whangwhitalai. A tātou whamau tāra sanga whaipule. Mai lea pae inga, i lea pae inga. Mai lea fono o whaatati ai talo le tupe. A o tātou whanongolongo i tālo sanga o whaapea o na whaatatia mai. A fua le tātou talo le tupe. Tasi, tesi, ma le 2 miliona. Whaafeo na whaatupu le taiala lea. E lava sou langona to tasi. Rau fionga i le whangawhitalai. A tātou tana noa i mauta nini. Tātou tana noa i uma tātou se atunu ufoilea. E tele. E to tele ona tangata. E tele ana tupe. Ai talo fai. Samoa. Lua se la wafe ona tangata. Ele tele lona lau ele. Sfulu tasi afe maila fatafa. I motu e lua. Mana i motu laiti. A seta na o le atunu nei malmalo. E alfa upunga voi lea e fua le pelau e le ie. Sa. Ai e lui na pea fai ngā malo mai le taimi ma le taimi. Mau te langona fo ia o le umi o le taimi o ia tonu mautel nei. Ia i lungo lau a fono o le kapeneta tu lai mai o se taitai o le malo. I mana onga o le atunu. Ma le naunau ta inga ina ia whaamalia ina mana onga o le atunu. A fua le mana onga lea mangayo inga whaare malo o le ata le tātou te wawaia iai. E fua lava i le tamau ainga mai le taimi. Vanga nai, ua toto ni whainga whaavai, e whaatupu ai le mawhai, o se whainga malo, o whainga malo, e whaamalia i nai uma, mana onga ia, o lo lafo mai e le tunu. Alu tātou whasoa lea, mo nei talo le tupe, miliona tesi malirua. Toi foi mai lava i whainga whaavai. Po o lava o tātou whainga whaavai. E tātou te tali atu ai i le fua o le manaonga lea. Pen whai foi o tātou whapea. E reasonable. Se mea te tau. Ea manaonga i e o mai. Whale mai. Tofu le tu malo man whale mai. Tofu le nu uma le aonga. E wha mai a, le lava fo mai. Le lava whai aonga. O le ala le me le tupu mai le whaasolonga mai o tausanga. O pūlenga ale malo Samoa. A toso mai tutonu. Ina papea e laititi. Ia whale mai, maaonga. A ia lava tangata e whaatinoina le ngai oinga. Pe toso. E ona tau a apalea. E whaatino le au nanga. Whai ma whaataita inga. Whai mai le mau. Ale matanga ruenga le soifu malolo ina.
e tolu se lau fo mai e mana o mia e whaamani e nai le mana onga o le atunu mo a o nanga whaarisoi fo malo loina saro le efto a o wali se lau ia tonu e sao no mai le fionga i le limista a to inga fua lai e fai malui mo tatou pa tatou talanoa i le Lautele ino a wanoa i au nanga au pitosili o na mana umia pe o moni fo i le tatou tali i le atunu i o tau mali o mea umai e tau te fai mai ai e re me fai ona whaatino e le fai ngā malo o tatou o le atunu le titi e uti le tatou te maa ainga e tau whaasoa Rawa whiunga le whongawhitalai. Ia, o a onga lava. O le soifua maa leo loina. O ngā luenga te tele. O awala. O taringalu. O awala lau papa. O fisota inga. Telefoni. Televise. Le tio tulanga uma whapea o mana onga o le atunu. Ia mawhemala ngā inga o transport. Le olo langa mai e fo i whina ngalo o nisi o sui. Tele o le tua ngai. Ia whapea fo i nisi o le tu o lo tu lai mai el tato whainga malo. A mai se tato valele. Lau e whionga il whongwhitarai. Na e ale taimi ao mātou tūlai mai fo. E lui tawina le whainga malo, whaise valele. O le mea moni. Ana whaapea e le aini valele o mai Samoa. E una ia le whainga malo le taruai e whaite fuafuanga o te valele. Ala almele iai. Valele New Zealand, lua valele Australia, valele Fiti. Le fo ie ia vanoa mo valele tongi pau. E ia le mau lau whionga le whongwhitalai. E pe e fōlinga mai, a whaise tātou valere, o na taungo fie lea o le whasisi. Au e whionga le whongwhitarai. E reise mea a whaina, i pia whapea e mautu se whainga whaavai ale malo. E whaatupe uma e le malo, i le valere. Pe supplement fo i le malo. A le whasidi. Tere mea ave e le whaamumua. Valele, aonga, whanamai, awala, taningalu. Le voi tātou te iloa. O atu nuu o loo iai o lātou whawa. Atu nuu e te tele o lātou tamau ainga. Lātou te ngawha tauli meina. Ai ui fo ila nā. Tau mai, ngaule company, ngaule company. Ia. Au le mea lefe ngai mi tātou. Lau a whionga i le whongwhitarai. Awa pe e se au tuo lau tautalanga. A tātou o pea i ta iala, pe ona ye mea ia, e lima, po whainga whawai. Ia manino mai. Po le ale whainga whawai. E mawhai ona tātou ngawhati ai, le tali atu, i mana onga ia o le atunu. Awa a whapea e tātou te whorafora atu, o le a Lautele ina wanoa, ai le tau i le fua, ma le manao, lea iai le atunu.
o tātou e oni tangata whātāputala, pe o tātou e oni tangata e le o lava mga whangafa, mua, whātulanga whainga whaavai, lona lua, ma whai o na whaawau. Whaawau mai lesi paia inga, lo le melea, na le atua sui, ai tu maulava, le tu langa o le whātinonga. E whisiringi ai le ngā ruenga le mautale nei, mana ngā ruenga, wa tōwhia e tātou, o whaipule le tunu, ia lau whionga. E le fia solia fo i le tātou tū la fono o teimi o whaavanoa, o te ilo lava o lo tu avanoa lau whionga i tāu pou o le mauta. Ia au mātou ia ua loa, ia le iare usta i lau whionga. Ia te iwa maisa ulapta inga ona le manui ai leo se whamoe. Aso mātou sao lea, lau whionga i le whangawhitalai. Talia le talo le tupe. A whingalo maari lia fo le mauta. Ia tātou talia loa nei. Tātou malo lo la lewa le po. Ia vanga nā lava o lele i sao noa ia le tai o le tua ngai. Ia manisi fo i pea. Ia au te manatu wa manino le mato le vai. Te rei whaalongo tu lava o sao noa mai se sui. E te ena le talo le tupe. Ma le whaaloalo lau whionga. Ka malo whaftai lau whionga i le sui o tofanga. Ia ua tala whea ngai lava fo i lau pai mai le whongawhitalai. Ia ua mai a voi mo lau taimi wha malo sao noa. Tu sai fo i lau sila fia mai le fast fulu tausanga a o aveai o e mawhatu tuanga a le tu malo. Ia vi ia le ali i le tautua i le atunu. Wha malo whaftai. Fo i pe le tua lau soifua lau le le tino a ia wha sili la le anganga. Ia o lo maua pea le avanoa. Se isi sui al mota e fia sao noa. Nau whionga ile, o vitalai, se avanoa. Ia, ma watu le tutulai, mai le whionga le minstao. Tiute, ia, se tira me sao noa po. Aftai mo le avanoa, te manatu e, le ua fau le sao le, tai o le tuangai. Lau whionga le whangawhitalai. E le io le teimi e lau ngai la tau, o le whatali mātou po elis o le komiti. Ia, o le tau tuli atu po la le vaenga le a sa o finangalo, e le itali le malo, le tau tuli atu po e se me o finangalo, ia le a whionga le minsta, sa no mai. Te malama le le. Ia mau atu le no foa. Te malama le ia le teimi o te whaisau tau talanga, pe a tali le malo, o tūlai. Ona o le sa fia le sau noanga le sau whapito le, e tūlanga le. A sila fo. O leo te tilo le tūla fono lea Standing Order 24. Mo meo sui ele o awai. Sila fo ile tūla. O lai sui o te fia malama pe sa e se la to whanoi. Ia, o leo mawatu lau o whionga minsta. Ia, ua lea tungalu o leo, ua iei whanoi o mai nenu foa. Pea whapero tūlanga le e atunga luai la wafionga le mista o le lava wo mai nelu fo fa no e tau mai umar fong talai ma le nga fa lolo pe fa pe le vaenga le o le te sa mo mai ai le lava fa tino lava nga luenga fong talai tu sai fo tu si fa no ile mai ma le nga fa lolo fa tai e o me si le wo mala asi si le mato tu le ai asi si o nga e fa no o na fi sa fe le mali we tau no yai o no la tau si le o lot o tu ua au saua ine le fono nei ona le manatu e whataua le awai whaftai e peo le anganga na whafuafua i fo le loto Oia le atumatangi e te whaia lava o emesi silima e manu malo ai lau whionga le minsta e atu atu pea le avanoa inisi o sui ele i sao noa
ia o leo mai tau atu ia o tutulai mai le fionga i le taitai o le tuangai ia tulai mai ala o fionga i le tau tai ala maota e saunoa o avanoa le maota mo lo saunanga. Malo. Ia. Lau fionga i le whangwhitalai e ut whamalo atu i whatautainga o tātou whanusu. Ia mai se lotu awanoa i sauna ngā sui i la matau. Wa toi maua le mauta le nei le se whaasoai. I lungo le ngā le vatu au mai i le tofi le mu. O te le fwni avanot whatalo whatuai e lau whionga sui Palemene mal kapeneta ia whapea sui malu uma o le tātou Palemene. Tātou te awai whatas fwoi le momori tāpsanga o wale singa ngase o le tātou Palemene. Ele a pulpulsia o tō whanga ma le whata otolia o le whalefu ia tawia i na taulu ai toa whafo. Ua mai o tapui le tapu alo li ua le tapu inga mamaru o pa ia whal malo pa ia whale atunu ma pa ia whale kalesia i ulua i saunuanga o le o te manatu o le ule toianga ia i whalo o le whaloloa. Whaftai saunuanga whataupou ma saunuanga fōi le taupou ala au matutua o le mota. Wole ai lava seisi e whalavelave. O le si lea tū maanga masani a Palemene. A saunoa whataupou loa se whaipule e lea se sui tuai e toi whalavelave. A oanga foi fa Palemene. E le milia fa upo el Palemene nei. A mai a on momoli mau fa le tu malo. O le alava le ngana e momoli ai o le Lautele o le ale tu ngā leo le foi mai le tua fatino ai e tu mau pe lava la tatu wafa fata e pe upu ya fleata te tele lava pe senga ai matua ile o anga fa falu polu o tatu masani ai le tu pa tu la fale o le sua fatamali o le sileanga e faoso pe faanofo file muai me nei o fonolu fapena fo i tono el Palemene nei e taltari e ai
ai sili musa lava la to falo polu e lo u fato a ul fale mai molto le nei il no fo inga le fitui val valtas sa o feilo ia to ino le tunu iso la to sa ia lava mai le ono lua talie i fela fola fo inga a upu e fela fa il Palemene ina fo teimi ai na oli le Palemene e makwa makaukia ai talie i lava ia to ina ole malie lea o tatou Fonotaga o le toi poe mai o anga ia fa Palemene a iai tamama tutua tamba ainga na latu te iala nei o le tau manu e lava o sina mea malia lea taofi o le mafofau ia na o se whamanatu ai au te whamalote le atu i lau fionga i le whongfitalai o te taofi lea ua toi whauru fale malia mai tanga sa manei ai pela flafo inga yaso po tausanga na o tulai mai ai au tonu al mota nisio la tau e amata mea iai me whapea io to ino tamba ai o le tala o le tupe o lo tatou soala o puleina ia o umana o iei upu e tolu avaenga taua o le tala o le tupe o le launga ale minista o tupe lua o le tala au ili o le tupe ia mavaenga tolu o whamatalaga o fuafuanga au ili mo tupea ale malo ma te fia o ia isa upu i le atoaga o le tala utu o le tupe lea loo o mai le tulau whaloma mua i tonu o le tatou paketi o te fitautala pu'ua ia o tatou tupe maua le vo'ina sauno iai le fianga e tamai tai fai pule o lo tufanga tupe maua mai a tatou lava la tupe tatou lava la tupe ono wenga e au fiai ia la fonga valu se lau ono suluono miliona valu se lau ono suluono miliona pa wana tupe mwhai ona langa mai e tatou lava tupe a ole i whaapopo iai so sani mai whafo a to ese la ia tatou ai talafu
matutongi o tō whinga tau loa. E se lau 5 miliona tala. Ona tutoe ai lea o le fixa lau 11 miliona mo isi tupe fuafua a le tātou atunu. E la le mele o tupu. O leo o le tātou tala le tupe. I le piliona ma le 2 miliona tala. Piliona ma le 2 miliona. O le fisili. O fea sa wel Palemene lea. Fea la sa wel Palemene lea. E fa ato ai le piliona 2 miliona. O le tali, e au mai so soani. Ma ni no a tupe e ono fai. Tula mai nei la le atina. Le ua le atina e fa tupe mai fa. Se lau tolu miliona. Fa tupe mai so soani le 2 miliona. Ono toile le fix 4 miliona. Le sa langa i fasilia na leila. O fea lai mai ele fix 4 miliona lea. Fea. O le polenga na. O le polenga te lea na. E le tei. Ai meise le mutato falo. E le fia le malo e paro. Se fai lava sina upupu. I vai ngā tupe ia e tau. O tupe alu faltu la fono. Lea e luma le faloma. Mua. Vai ngā tupe e tau o tupe alu faltu la fono. Lale me ua tau wai e tupe. Tupe alu faltu la fono. Alala me o fa mua ai. E mua ona to ese mai tatou tupe. Tupe alu faltu la fono. E au fiai ai talafu uma. Ai talafu I fafo. Mai talafu I te tonu o Samoa. Ona fa popolole iai. Ma te tongi o tulanga tofi tau alo. E iai fai pule, e foi ma leal malo sui tofia. Leal me o tau ai, tu pelu faltu la fono. O le tali, o o le pui ai le mamalu a to Samoa. Pui ai mamat. E le o iai se tātou talanoa. Al Palemene. E le o iai se talanoa I le vai ngā tupe lea. Ai se a, le anga le tupe e le me whai ave iai le wha mua. Pui ai le mamalu. O tupu mai e o Samoa. Ma le tau le leia o le malo Samoa. O le malo tausi e tausi le lei ana no tanga I mea tau ai talafu. A sila la I le paketi na o se lau 5 miliona e te tongi ai talafu ma tupe I fatu la fono. Ai te toi pea le fixa la 11 miliona. Mole tau sanga mole. Nisi mea ale fai el malo. Tau singo el malo. Mole ati nae.
pe a whaisa tina. Ai se ala e tātou te soone ve vesi ai. I ai tala. A o lea, ele ai se whale to. Tupe mua e tutongi. Elu ese o ai talafu. E le ai se e talafu. Na le me whai tutongi a mai lava. E le afe iwa se lau ono skulua. Se kau mai a kai mingi. Nala nano tula e tuena le la. Ma raise the question. Tanga mea uleva na mato ngā lulu e tono o lo fiso tupe. A o iai te tono o lo fiso tupe. O lo fasili. O a tupe o lo te tongi mai iai nei e talafu. Fesa wei tupe ia e tongi e talafu ia. O le tali. E te tongi mai lava i ati nae. Nā fuai se noa tupe. Ea ole o lo walu e paro. Whaitu so manga. Matua le manga. Ia ona atu lo le e whataun market. So te tongi e lau nonga tupe. Te tongi mai lava i ati nae nā fuai se noa tupe. Whate ta inga le nei. O le ati na e tau le tise mai le vai ia fulilo. Silia se lau miliona tala Amerika. Le loan. Na whaia i lea whew se lau i vatsfuru. Masa o a fia e negotiation o loan lea. Ia, o lesi loan e maua mai ei tupe e te tongi e lava i a noa tupe nei. O le loan mo le fausia o le malai valele. O le tele o le vanga tupe lea mo le whai le loan. O tele o le vanga tupe lea fast food 5 miliona. Sa au mai a Australia ai le mamalanga mto filau le maawai e la whewselau on tolu il fono ta i o malo Pacifican whai Australia na avei mal tatu tal sanga e whaletau whausia o mlai valele whawa malo ona o te malanga fo lea maisi o le Office o tupe ia pani te maele si vai ngā tupe e whalavai ia moli na te tala mlai valele lea mo le taunu uai o le valele tele mo le ua teimi o le Boeing 747 fitu whafitu whai al masino te sema la whew sa lau walu sfulu le lima. Ia, e fwe Malaysia tato lou na whai whatali pasese e na whau e saina i le no ngā tupe o le lau lea sa matala noa ai ma le sui o le World Bank sa mai ai el matele fautuaina le fai le long mai a saina o sile pe a sha tali fai stau ta o le lato a so sani e tuala mai ele tulanga fa me alofa e na o le luos fulu 50% e mana ala le World Bank e fai lato
e tolu sulu 5% le avo le sosani fa me alofa o le fa vela be a o fatali i le World Bank e 5 kausanga a mo mia e tātou whalelei o le vale o le whalela pāse se motu visi wa tupu maola lea na whauai i a awala e mwhai ai o le savali mai tutonu te talai lea tāwai o le vaenga lea o le tali na o maua tāwhi o maaf so swani so swani mai Australia tāwhi so soni tupe mai a New Zealand taofi. So soni mai le ADP taofi. So soni mai le World Bank, le IDA, International Development Association. O le la le sawai ia soft window. Ia noa tupe mamal tului. Taofi. O le whapongai. I to tono o board of directors. E sawa whai ai sui o New Zealand, sui o Australia, sui o Japani, sui o Amerika, e a kein suma ia sainga. Le langa o mai ai leo le lato whai unga. On ave ai lea mulimuri, i le feasibility study, na tāpena e le tuisui. E ta'uai i le whaltupe lalang, e profitable le mlevale. E valu masina, whato a maua le tari, o whato ese mai i le malo, i le seseo le lato whaiunga. Pao lea, o toi whafo i mai tupe na taofi. E ala na o talano atu, le mele sa no mai ai fia mei. O le capacity tangata ata mamai short taofi tangata ata mamai la tau te whaia ngā ruanga a e leo tutuli tangata iai to mai whapitoa taofi a e leo tutuli tasi nafa whitauri o leo esa tangata ata mamai mai Samoa on le avatu o wō ala kapeneta ai tuli ese tangata ata mamai e sa whaile fasiri lale awala e taofi ai tangata le awala nā ia awane whaile kapeneta ni tūlanga e tūlai mai ai ni unga e a whai nai o tātou tangata whai ngā ruanga. Ia, e tele a o ngai maua. O le tūlanga i le fia whai asina o whakamtalanga. Meneo. Ia, mo le whasauina fo le taimi a se marolonga lau fionga i le taitai o le tuanga i lo i le whauila vea mo le tuanga suipani mia. Tula melo fionga suipani mia. Le se nganga tumu te whaaloalo sauronga malu le fionga te tai uri tuangai e tonu foi ua le wan whaonga sele ato si mele te tia via whamamlama lau fionga ona whainga maro le te milene i le isi wa tuli e pe ulu sauno wa tutuli e pe wa tilin tangata wa tutuli al te milene le yo lo solo ai ala in fa ma tu la fono fa tontonu ia il pisa singa luen a mai con calate va pena na on va pena tu nei fa pe mai o tu le dei ia lo fa fonga le malu o le venga luen al malo ma le ngang fa lo ia malo va tai ia lo fa fonga mai lo fionga il sui malu lo fionga le tai o le tuangai ia o lo solo ka le lava fo ia tau singa le malo fa wa sa una lo fionga ole lo fionga ele fonftalai e ai le
le tasi vaenga leo tātou no ngā tupe. E te tau ona o whamalamala maina. Tātou no ngā tupe uma, na le tasi al no ngā tupe. Na sel whai tau sanga e whip salau fitu whā. Tātou e anau. E le i masani le minsta le taimilina. E le mea taun whai. A o no ngā tupe uma, e tātou te o e whalitupe nei e maua mai ai, ia le tūlanga al whamama venga mo Samoa. Le maua mai ai, ia i to e ngā no ngā tupe, e se whuru tausanga o te tongi na al tului. Ai, e le tongia se principle, se vaenga le long, se i uma, ona uma na tongi le tului de sful tausanga. Ia ona whatoa a matalo leo le tongi ia le vaenga le long. O le si so san tele o mai. E whapau ia le tului. Tele au taimi e la loi foltasi pasene por quata o pasene. O is taimi e lua pasene. E o to inga long lane. O mia o te tong. A le ulua es furu tausanga. E le ai se vaenga tupe o le principle e tutong. E pela o le au mai i. E le talo le tupe. Le lisi mai ai i a tātou ai tālafu na tutong. E lesi ai tālafu na tutongi. Na whawai lunga o le IFC 1974 Act. E tolu se lau, tolu se fit wafe le tului. E leise principle o tongia. E ai lesi no ngā tupe. Na whai le IFC Act, afe se lau fit tasi. E o le tului, e lua sfulu ono afe, wha se lau tolu su tolu. Oi o le tupele na tongi le italafu. A le tului na le fitse lau fas formal tot. O le sila lea. Whaingo whawai tātou te whaia. Tātou e wharetupe i o laulangi. Ia. E peo ni sila fia. Le iai le whainga whawai al tātou malo. Tāpa ai ia whalapotonga uma. A maua ia tau tupe mamā. Whatea mai le whitu pasele. E le mtanga luenga le tupe. E tutongi ai la mea whapea. E al whamauninga le na. O le tala lea no o watua. E tutongi a e no ngā tupe ia. Ia le long na whai. Ma le tului. Pawalale me whai le malo. E tulai mai le foe. O le becomes a paymaster. O le alu e tutongi. Awa uma on falta oto mai le amtanga. A wala e tutongi ai. O le iai ia se mlatu e fia whaalia i le tātou talo tupe a le au mai i le tūlau lea le tūlau tōtsu lima o le whamatalanga o lo tau mai ai whapea
Ia ele popolenga. Ele popolenga. O loa ngai pe lalo ia tupe maua nei au mai wha mea alofa. O loa ngai pe lalo. Mai al whapongai au mai lalo. Ua whoringa mai ua leo toi whaien tātou long. O leo ua malosi tongi i tālafu. E leo se i tūle leila le nā mua malo Samoa. E o mai i le tausanga e luful vatu. Ua mukwapa u maralo. Ia tupe wha mea alofa mai whafo. Alo o mai e ma le polenga i tonu a tusi lea. Le ono tulai mai o ni mawhatianga e whengai mal malo. Ono le nei. O le ai o ni ati na e whaia. O le tulanga fo i ana fuafuanga tau watia e leia ua au mai. O le popolenga tele. E ono ta ofi ai ia so swani e au mai mai tātou paanga ona e matua fia ai tau le leia o le ngoa Samoa i le lalangi lea mai tonu i o le melea o te whautua tuai i kapileta to e sila te toa e fuafuanga i o whatatia e le fuafuanga o lae makua ke enga mai el kelo malo o ne tau la muai mo mea con people tangata tau whavalea telefoi no mai mua el matu teimi matu te ena o le to lalo na ko sila ko o e tātou te malatu ia tia e malosi le tātou atunu awa malosi la tinae ia o manuia tātou uma o le atoanga le nā lau mtaupu ngā luenga whai malo leo uma ono tala noa iai tau o na whae ngā runga uma i ala o le manino whaasalalau peki nāu tangata e anga wa tangata e whamaoni tu uloa le mele o mai o wō ma inga e meiso le mai o tangata i whafo e le ai se poto masani o le tulanga i visa tau ana unai tau unai pe ona watu suita tai i le tau nei tau unai e tātou New Zealand Australia ia talia le atu tātou tangata o no mani visa lai fai nuu nei le ono sifuru atunu mal mea masani na e fai mo turisi na le paua e whalongo iai e a New Zealand Australia ole malo le fo i sa matu tomo fai i le sitiseni nei ua ina matu o tinga o na matu i loa e whaingata e matu wola le umanui ai o tātou tangata o le tulanga i le mental conflict of interest e meise o tau ia kapeneta e whaipisingisi ka ofi melanga ka ofi wa whainga ai a setal tātou malo ia leo whalongo e meise le tua lalo a le whongftalai le ason tātou whatau tō ai a mai tātou tuspa ia au mai le whautuanga
whaitau i au taua mi o tonu ai. Melea kapeneta a mi o tonu. Le fo o sau loa le tai o tō vai. Ia. Whaila mi o tonu. No fionga te tai o le tuangai o lo iei whau la vea mai le fionga sui pani. Ia sei tūlai me lo fionga sui pani. Ia, le pea ona ma lia te umwhai aton le lai le isia nganga e whala velavi. Ia, pita eo le ua ka peneta mamalu. Oi, lupe ana whai el fui fui. A wan mauta mai vai pule. Ia e pe fulu nga mai o ia ini winga fa le tonu ne ka peneta. Ele malia ia, malia lo fiong. Le ai, ele ia ni tangata fa la tua, men tanta fa pisinisi, conflict of interest. O te mana tua la fiong ale. Fom talai. Au te tonu ka peneta. O te tonu le committee tau fonga tau sanga o leva. Na ia le tenda o le mele nei o le whalpui pui. Sālu ngala loa e foi le nawa i tau. Eoi, i le sai mai o le tunu i le mea le nei le sa no ele whionga i le tai o le tuangai o le conflict of interest. Sa fitu na i foi e whionga i mi sta o lo. Sa i tono o kapeneta le nā teimi. Pi tai, ia, o lo manino ale, fai mai o le, o na te li i ma le uso i se conflict of interest. Ia nan whapenatu, la whionga. Ia. O e whaia. Ia e whautu atu foi Samoa ngā le. Whautu atu foi lau whionga i le tai o le tuangai. Alea o ke mangkua le vaenga pulile ngā whia i le. Langa o le te sauno e tuloa. Langa o le sauno la wo whionga se vang hori e tau fia ma vau i e whoringa mai o lai whai. A le te whaafonga atu tua lalo mai e sui pani mi e le ele o tupu nā mea le whai ngā malo. Ia e se ielo fina ngā lui le vaenga. Ia ngā luenga whawai taimi. Leo o nautinga i whapolenga e le te maitai whaipule taua foi o na whinangalo ia e taua foi le ia te tau a i latou nei fia maua se leni o le mele ua iai le tatou atunu se ua makua kerenga ngau le lima kango esi e iai ia lesi kua i ngā oi le ua kupu mai e o ngā mau kou e lua kulesi tangata i lanta vale o umang kalai ngaki o pau e wha koea i ngā kasi e se loa a e ua ti stepu wawe ngā lua kule le ana lanta vale e le uta utua i autou le masani le tau o paka autou ta vale i mea pōng sā o le toi whaia e ono ngau iei pa o tōta vale. O le ua whasalo mai le papolenga Australia ea ala no winga leo va ve au mai e le mawhaia ona se se lo maso salo ala no winga na moi fono ma New Zealand ma la ko male nge ona au mai ai le lapta ingalna ka ke mo mia la ko kupe e mai fai ai le tato watina ma atiri mawai e tato se le ya ole e le mele no te ewo falong atu o ta wai ya le sos ele ole vangal na esel men fatu wai fatu ila fe sala oile loa fe male ono fapitoa mole fausia
oni o loa no mela lua mai tātou lava whaeleleanga. Ina ia mawhai ai o na tātou alofia ia mo mea tu la fono fo i lea whaingatā o le watu me mata. O le latou la tūte, o le whai o loa ia, e tai pei o le whisky o le peo whala mata, ia maisi o loa. A le avane i whao ngai, e su e le waa. Salta si le whao ngai se o le whalaputonga. E leo na o maisi whalaputonga le whafo e toi tilo, e le mta upu lea a sa whata. O le au te mori lau whawhitai ia i lato uma na langolango mai le HRPP i so se wala ia paua le unga o tatu iai o le lava tatu tupe whato sina i tangata ia whamaloat fo i ate utou ia ta ua tatu whawhengai ia matou whawhonga mai fo i se matou tualalo al whai unga me uma ia i au tau whamaona manuia le whono lau whiong. Oa lolongo whawatutu i le maota le nei le saunoanga lau whionga i le taitai o le tuangai. Moni au po le tunu e le whalolo vale se nu. E whapia nā fo le maota le nei le maita watu. Ma lo whawhitai le saunoa. O lo tua wanoa tu lava le whonga whitalai. Ia e maise o tau sa vea mataitai o le malo. Wha malo ti mai le malo. O pei o se lanu le nua o saunoanga le nei aso. Saunoanga ti mai. Ia e whapia fo i manisi vaenga o le te whamanino e aile. Ia e mo i lava i ale. Tu si whaita waso le e whakasa na nafi ma le so. Ia o le tū mau le alofa wha le tua e awala tu so se mea. Ma alofa whtai. Ia e manatu o lea ua ma e a uma saunoanga le maota. Ia se i vanga na eina inisi suyus fono o lo tutoi. Ia e maise nisi suyus fono whanoi mai fo i mole ne yasu. Ia o whionga le. Sui Palemene pe ese me o e fisaunoe. Whaftai lau whionga i le whongwhtalai. Na tua au lau sa ia whinangalo le mauta le nei tuasu. E whawhion whaau ngase lau whionga malpai o le mauta. Whionga i whaipule. Ia awalawa le sio tātua tunu pele. Lewa e whanua whaiwolo nei hui aso. Ia lau sasalo la tu tamau ainga nai sao i tu malo. Awasa momana mtanga nei pai ainga lau whionga talai sanu whanawhalawa mai tau le lei whanga solo a tātou whelawhalafo inga. Ngatei naso ala nafi. A me se foi le nei aso lau whionga talai. A me se foi tapu inga mau ale whionga i Palemene. E ui alo toi sea. Alo tapu ai te talo o hawhaivo lau whionga ma Palemene. E langona ele ngang whawhitai. Nei aso. E mana tueda o toi tele ni si sui. Whawhitai. Ia i sui. Sa sau noa. Sau noa whatau pou. Pale mai le tofi. Ia le foi ua. Wa i le tailo latu sa. Wa Samoa male. E tu malo. E nane foi sui mamalu. O le Palemene. Ia aia le. Sau noa mamalu le whiunga sa whapito. Rei sa avem Palemene. Fautu aina e ful kabineta male. Ia. Mare sa le pae inga suval.
e lea ua a muli male ai saunoanga le whionga le te tai o le tuangai. Ona ia le nganga whawhitai. E fifa leo ai la le tō whawhitai e le whionga te Palemene ka peneta ono ngā luenga o nei aso e lua. E le whaingofie. Whawhitai i le tātu mauta i lang sua mule una ina o le tātu tau o le manga. Lau whionga o le nganga tonu lea o le lafo peo na te sātā sanga atu ai o se whamaoninga al whono a ofa i tūla whono i le aso anafi. O leo o utula ia i mal whalalo e whātūle lafo. Toi teu mo le suia tātou i tūla whono. O le taimi o te toe o le tātou waso whono le nei. Whapea. Talu ai o leo wa mai a saunonga sui mamalu i le talo le tupe lua olu lima lua olu ono o te whatua i le lafo nei e tolu pō nei loa tātou ngā luenga se ia au lia le asa whono a tai au a toi whaau ai i le tamua o le saunonga le whanga le teitei whono le komiti o tupe o tupe te tongi whanga solo i loa talia le malo le lafo le nala o whenga le whonga talai. O a whaluaina le whionga le minstau tupe, minstau talonga, maalanga o mo le fia le tunu, e whapea fo le minstau whamsnonga, ma le minstau whanua, ma fuanga whanua. O le whesiri po la whamaunia le lafo teu e o whinangalo eisa no ma le ioi, au ese le ai. Ia o lewa mawatro no fo lewa manu malo le ioi. O lewa whamaunia le lafo teu e tu sai le lafo na whatuina le aso nafi mo tātou i tū la whono. Ma o le ator po e tātou ngā luenga se iaulia le aso ataiao, le aso whono ataiao, e manatu toi o le taitai whono o le komite o tupe maua ma tupe tutongi. Tātou malolo, tātou sa ilini malosi, tātou si le lofo le tua le aso ataiao mo toi whaawau ai o le tātou ngā luenga. Tau ia se whawhitai o le nofoa i le nei aso, ma le whaaonga ngase e le pai o le Palemene. O whamalo whawhitai mo le whaamapopoina o le tātou ngā luenga. Whawhitai tā pena, whawhitai saunoa. Ta oto la ia le malom ta upu o laulau se saa mo se manuia o tātou tu malo, ai mai se Samoa i lona au au titele. Wa tau na whais tātou malo longa, tātou sa ili malosi mo le aso a tai au. A tātou te lei tolo pō o te tau sangaina lau fionga le suus fono mo palau li tolu se e saunia se te talo e whai uai le tātou ngā luenga. Siapo Lautele mo le alu mo le nganga pa ia men le tua ua a ele whaiva o lau Palemene i le nei aso sa tofu ai tai o la mātou mālo i le sousou o le moana e ui i lea o le nei ua a e manu mālo ia le whaiva o le Palemene o Samoa ona sa o mātou a mata mai i lau o fio i le mālama ua sola se ia tau mai le pōngi sā ua mātou iai whaafetai le tua a wā e tele i tu la fo ina i mātou ua tele se ai o mātou ngā luenga sa o mātou fuafua ua mawhai o na whaataunu uina lo mātou atua e leo le whawhonga whitalai e leo e mātou ai fo i lava i lau o fio le vi inga na mātou talo le atua pe a mātou ta ape ia whaasau ngā le muala ta ina ma le fi le mu sui o le malo sui su fono uma o le Palemene ina ia tau nuu i a inga a whaia mātou malo longa ia wha afu i mātou le ia afu Lautele o lo walofu ma ia wha peo na pui ai Samoa le tapu a inga Samoa
mai maunga maua lulunga se ia o lava i le whanau. Tātou malau fio pe au mātou malolo. Tai awa enga pe au mātou waulia i loa lofa. Whaau au a mātou ngā luenga. Ai fo i revi i ngai lau fio. A mātou te talo lea. Whatasi mo mātou mana unga lilu. Whamangano mai o mātou se. Ono suafo Yesu ke viso. Ono mātou li ima no mātou whaola. I suafo te māmaralo mre ngangpa ia. Amen. Whaftailo fionga minstalong langon tanga luenga whatoanga mwhainga whaiva. O te whasi silatu o tolpo nei tau manga whono au whai tula whono, se ia o lia le aso whono a tai au, i lei tula iwa tōru sfuru le tai au.